Rupa-rupanya, mak, haba-haba nyang lôn peugah awai-awai. Lôn sering lôn peugah haba bah aneuk yatim. Karena saya juga pernah merasakan yatim di saat menuntut ilmu agama. Watée lôn teungoh lôn beuet di Mudi, takeudi Allah, ureuëng syik lôn nyang agam geuwoe bak Allah. Maka saya melihat adik-adik lôn dalam keadaan yatim. Macam-macam lah. Kesedihan nyan terasakan bagi lôn. Akhirnya, ngon naseuhat gurée-gurée, ngon naseuhat Abu di Mudi, Abu sendiri pernah neutegur lôn, neubi thée bak lôn, neupeugah bak lôn, "Beuet, bék ngon hana ureuëng syik, hana alasan. Ngon hana lé ureuëng syik, hana alasan untuk jak beuet. Putra masalah, peugah bak Allah." Geupeubeuhe lôn. Adik lôn watée nyan mantong manyak-manyak, jak u dayah cit. Maka bak watée nyan bacut-bacut, bacut-bacut. Oh, watée dudoe-dudoe. Karena lôn juga na lôn rasakan kehidupan nyan. Lôn peugah bah nyan dalam dakwah-dakwah. Alangkah sangat menyakitkan para yatim piatu, oh, watée hana soe bantu udeb lam donya. Sakét, mak. Kok weuet teuh. Ilôn lôn nyang keudroe, lôn mak lôn uroe mak meugang kok teulat-teulat geuteubiet u keudè watée nyan. Adék lôn nyang mantong ubit tanyong, "Hai mak, neujak ju u keudè abéh keu sien treuk." Mak lôn geupeugét alasan mumang geulah. Geupeugét alasan siat treuk kujak nyoe, padahai kon péng nyang na lam dompet keu 70 ribée. Sie nyang na bak watée nyan 60 ribée, watée nyan 60 ribée sie sikilo. Mak lôn nyang na péng sajan keu 70 ribée. Bukan bercerita saya tidak punya keluarga, ada. Tapi abang-abang lôn, keluarga-keluarga lôn bak watée nyan juga tidak berada. Kamoe nyoe ureuëng gasien, mak, kon ureuëng kaya. Akhirnya mak lôn geuteubiet lheueh-lheueh seumayang leuhô, geujak mita sie-sie leumiek. Lagée uroe mak meugang inoe gampông tanyoe cit. Nyan ureuëng-ureuëng inong nyang ka hana lé aneuk, nyang ka hana lé lakoe, geuteubiet cukup teulat-teulat u keudè. Geujak ngieng pat sie nyang murah, geumat inoe kon, geumat idéh kon, padahai kon hana péng geuh. Makanya, lôn pakat, ubé mampu lôn, lôn meungon ngon aneuk muda-muda Jeunieb. Lôn peusampat aneuk muda Jeunieb Raya sebagai kekuatan utama. Kalau pemuda sudah bekerja, kalau pemuda sudah kompak untuk kebaikan, tidak ada aral melintang yang bisa menghalangkan apapun yang direncanakan. Nyoe keujadian lôn kalon. Siribée droe lôn peudong yatim piatu, tersantuni menyambut buleuen puasa baroesa. Kon le kamoe jok, ala kadar. Kamoe jok sie sikilo, cuma meunyo na aneuk yatim lam rumoh nyan lhée droe, na péng 450 ribée, 450 ribée, karena kamoe jok sidroe 150, breueh 5 kilo, óh lheueh nyan seutrop dua boh. Nyoe kepada ketua pemuda, ha, nyang baru, nyang inoe gampông, nyoe puasa nyoe adoe, mita seumangat. Meunyoe pakat santun untuk buleuen puasa nyoe, bék malam uroe raya puasa tajak santun, mak meugang leubeh bahaya hana soe santun. Neutelepon lôn keulayi lôn jak. Bék lé tapeugét acara lagée meunoe sibuk that lam lasah mantong. Teutapi bék neutelepon dalam keadaan mendadak. Kadang-kadang lôn na acara laén, peubuet lôn jak lom. Lôn jak dampingi, galak lôn. Nyan keubuet nyan galak. Meunyoe sehat, insya Allah lôn jak. Nyoe malam nyoe lôn amanah. Demi Rasulullah, demi perjuangan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad yatim geuti. Ilôn nyang kupeugah nyoe mak hai teunyentong kuliah na kutukon keuh. Kok kunyeh kuka. Cengeng lôn. Barokon hana meunoe-meunoe ku. Ka leubeh bak bencong droe ku lôn. Padahai barokon hana ku meunan-meunan, ha? Mungkin karena faktor lagée bunoe tapeugah usia teuka beda, keadaan ka beda. Na lôn jak cok aneuk yatim sidroe-droe sapat lôn puwoe u dayah, bunoe na lôn ceuritakan bak ureuëng nyoe. Ilôn labek nyoe mak lôn tu'oh udeb aneuk yatim nyang kubé buet. Padahai yatim droe ku hana lôn tu'oh, karena lôn udeb lam rantau. Aneuk yatim nyang ubé-bé nan aneuk miet di dayah lôn, ubé-bé nan aneuk yatim lôn jak cok sidroe-droe sapat. Watée lôn bi bu inan dalam, barokon pajoh bu sapat ngon lôn, watée gohlom lôn jok rantang. Taboh eungkot hai jeuet pajoh, malée hai keu eungkot. Karena memang han tai pajoh. Ipajoh bu eungkot iman sagai. Na meusiploh watée nyan phon-phon. Lôn tanyong nyak pakon hana kapajoh bu. Ikot. Abiya, ilôn hana eungkot, adik lôn hana eungkot, idéh rumoh. Imoe aneuk manyak nyan. Hana ngoh jantong teuh. Nang keujeuet cukôp sakét até ku. Watée kukalon ureuëng hana urusan ngon kehidupan penderitaan para yatim nyoe. Lôn hai lhab lagée nyoe. Berigan. Ikheun lé aneuk yatim nyang na sajan lôn nyan. Abiya, Mak lôn hana. Meunyo lagèe nyoe eungkôt ka lôn, lôn pajoh, adék lôn hana jipajoh eungkôt, ilôn barokah hantom kungieng si eungkôt. Meunyo teukeudi na khanduri-khanduri mulod di gampông kamoe pajoh si manok. Kiban ilèe jantong geutanyoe. Meunyo keucuali meunyo nyoe masalah, han reuloh jantong, kon manusia geutanyoe. Hana keuhidupan bak geutanyoe lé. Berarti bak geutanyoe manusia tanpa perasaan. Dan uroe nyoe lôn teubawa deungon keuhidupan. Lôn peudong layeue nyoe ikeue ureuëng droeneuh, na peue lôn keuneuk peuleumah mak. Mungken ureuëng droeneuh nan deungoe-deungoe BMU. Nyoe malam nyoe lôn, lôn yakin hana meupeungaroh ngon ureuëng. Hana meupeungaroh ngon hana ramé ureuëng. Ka dua malam nyoe lôn, lôn galang dana untuk BMU. Dan nyang salah saboh rumoh BMU nyang teungoh tapeugöt, nyang pat di Baloh, ha? Ha, alhamdulillah malam nyoe na ketua BMU, ha, Kota Lhokseumawe. Ha. Ha, tuan geutanyoe, gurèe geutanyoe Teungku Said. Padahai geutanyoe malam nyoe na acara, na lepan nyang meudike, dudoe neuteupeue na acara lôn inoe, neubeudôh neujak keunoe. Man droeneuh soe biya ba BMU nyan? Lôn ketua BMU pusat. Nyang peudong BMU phôn Ayah Sop. Putra lé BMU nyan satu lembaga sosial yang independen, artinya dikelola oleh pengurus yang memang pengurus nyan sedang belajar cit. Tugas BMU menyambung uluran tangan para manusia-manusia murah hati, para hamba-hamba Allah. Tidak banyak. Secara sukarela ubé-bé mampu. BMU cuman mewadahi orang-orang yang ingin bersedekah, orang-orang yang ingin berinfak. Kamoe meutreun lam gampông ataupun kamoe preh beurita, pat rumoh aneuk yatim nyang ka memang paih éh lam ujeuen. Nyoe malam nyoe mak ujeuen. Ureuëng gasien nyoe tika ujeuen lagée meunoe hana geutuho jak. Idroen na rumoh neuh, na rumoh boton neuh, na ubong seng neuh. Teutapi ureuëng gasien, bék ilée tapeugah rumoh boton ubong seng, na ureuëng Aceh mantong geuéh dalam plastik. Mungken inoe teuka geupeudeb layeue nyan neukalon. Nyan kon gamba lôn jak cok bak internet. Kon gamba lôn cok ata bak media, teutapi kami langsung turun ke tempat. Nyang paleng teukeujot lôn, itulah pertama lôn, lôn treun dalam pergerakan nyoe. Barokon lôn, lôn kalon dari likot. Artinya, lôn peuizin, watée ka neuizin lé ayah, geulakée izin bak lôn lé ureuëng nyoe, ka lheueh béreh bak Ayah Sop, karena Ayah Sop imam besar yang mendirikan BMU dan WPU. Peue arti BMU? Barisan Muda Umat. Artinya satu lembaga sosial yang membela para umat Nabi Muhammad yang membutuhkan uluran tangan orang-orang yang dermawan. Hana le-le peureulée péng. Geujok 100 ribée, 100 ribée jeuet, geujok sijuta, sijuta jeuet, hana patok. Tanpa kuitansi, tanyoe cukup bukti dengan Allah. Maka i kamoe meukeureuja bacut-bacut. Na rumoh plastik, mungken nyang na bak layeue siat treuk. Nyan lôn treun keudroe, lôn kalon mak ureuëng Aceh geuéh dalam plastik. Ujeuen meuleumpah raya, itoh ujeuen poh 4 seupôt. Malam ipiôh, seupôt singoh trok kamoe keunan rumoh nyan. Lôn kalon aneuk dalam lingku, geutijik-tijik lé mak ban geupeubeudôh dalam ayôn. Tujoh droe aneuk miet, ét-ét noe ngon tanoh, yatim piatu. Na nyang saboh nyang lingku, nyan adalah aneuk ngon linto nyang teungoh dalam ikatan nikah uroe nyoe. Aneuk yatim lam rumoh nyan na, aneuk mutui na. Ubé na rumoh, nyoe keuh ubé teumpat lôn duek lôn, ubé peudiyong nyoe. Tapi kan rumoh plastik. Plastik itam. Ilôn watée lôn ngieng bak gamba han lôn patéh. Lôn pike nyan rekayasa. Watée lôn jak lôn kalon, bantai ka bulut. Watée nyan lôn kalon, papeuen gob boh, geucok, geupeugöt keu lapék, geupeuduek tukok, geuéh ateueh aleue nyan, geumagun mantong ateueh tanoh. Nyan uroe nyan uroe trok lôn, man saboh rumoh hana pajoh bu lom meusidroe. Pakon? Hana pat magun, kareuna dapu bulut. Watée trok lôn bak lôn ngieng, teudong lôn, ha leumiek teuôt, teuduek ateueh tanoh, ubé raya lôn mok. Weueh! Sampoe watée nyan, lôn syok. Iteubiet narit lôn teuingat lôn mantong. Ya Allah, kenapa bisa demikian, ya Allah? Ya Allah, malée that lôn meunyo lagée nyoe lôn jeuet keu umat Nabi Muhammad. Malée lôn, ya Allah. Kiban cara lôn, ya Rasulullah, bék neupeusalah lôn, ya Rasulullah. Lôn nyoe ureuëng Islam, nyang tinggai lam rumoh nyan juga ureuëng Islam. Padahai Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi." Hana sempurna Islam tanyoe meunyo tanyoe han tatem peuseunang gob lagée seunang droe teuh. Han tatem bela gob lagée tabela droe teuh. Lagée nyan dalam aturan Islam, "Innal mu'minuna ikhwah" dalam Islam. Sesungguhnya kita orang Islam adalah bersaudara. Yang paling bahaya Allah Taala geuancam. Peue neuancam lé Allah? "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Jangan jadikan dirimu sebagai pengkhianat dalam Islam. Meunyo tanyoe tapeukriet droe keu aneuk yatim, Allah Taala neukheun bak Nabi Muhammad, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Langsong meurusan ngon Islam. Muhammad, na taturi lé gata para pengkhianat dalam Islam? Hana, ya Allah. Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, ureuëng nyang hana peuduli keu aneuk yatim, nyan pengkhianat jih. Hei Muhammad, naseuhat. Hana puot kajak dakwah laju-laju neupeugah lé Allah. Bék gata tadakwah laju-laju, tajak meupeugét prang luwah laju-laju. Islam uroe nyoe ka kuat. Ureuëng Islam uroe nyoe ka ramé. Tapi Islam nyan singoh akan reuloh. Kalau seandainya masih bergentayangan manusia-manusia bakhil yang tidak peduli antar sesama. Ureuëng nyang hana tueng aneuk yatim, nyang han tem sayang keu aneuk yatim, nyan gét nyan geupeurtanyakan lé Allah, "Islamkah kamu ataupun bukan? Islam, pengkhianatkah kamu ataupun bukan?" "Kon, ya Allah." "Meunyo kon, cok aneuk yatim peutimang." Jadi bék tapike lé geutanyoe ngon taibadat limong watée, na taseumayang uroe malam, geutanyoe na tameuratéb sikhan-sikhan malam, Maghrib tameuratéb, Isya peukheun rab suboh tapiôh, gohlom teuntée gét bak Allah. Aneuk yatim malam nyoe diéh lam ujeuen. Mereka meurintih, mereka meunangis. Pakon iklik? Karena hana lé yah hai. Cuman hai teungoh peugah, nyoe reutak-reutak nyoe aneuk miet, mereka punya perasaan, mak. Watée tanyoe tabloe bajée uroe raya keu aneuk, awaknyan hai teungoh lakée bak mai. Cuman dikalon, ngon jih ka na bajée uroe raya. Cuma jih that dikalon, ngon jih ka na silop barô. Lôn pernah lôn rasakan. Itanyong lé adék lôn bak lôn, bak malam dua uroe treuk keuneuk uroe raya, ban-ban meuninggai yah lôn. Iwoe adék lôn i meulasah, ihôi lôn, "Bang, nyoe putra na lôn nyoe. Lôn teungoh lôn beuet Quran i rumoh." Ingieng teulông ie mata meuléng-léng. Lôn tanyong, "Pakon ka klik?" "Tho dot keuh." Iklik aju-aju. Ie mata breb-brob, breb-brob rhot. Adék lôn nyang agam nyang tulông. Ibeudôh jak duek i sampéng lôn teungoh lôn beuet Quran lheueh seumayang taraweh. Kira-kira poh 12 malam. "Pakon, Neuk?" "Tho dot kah putra na masalah ka peugah, lôn nyoe aduen." Hana mutu-mutu icok ulée ipeuéh lam lumueng lôn. Ikheun, "Bang, peue ka peugah na lôn mantong putra?" Na bajée uroe raya lôn uroe nyoe deh. Beukah langét hang kumoe keumat. Tang-tang rhot tampông rumoh teuh ulée kuatée nyai dayah. Péng meusiribée hana sajan ko. Malam nyan hana péng meusiribée sajan. Itanyong, "Bang, ilôn na bajée uroe raya kali nyoe." Pakon meunan ka tanyong dua meudoa. Ngon lôn sipo pulan. Iji ka lheueh geubloe bajée lé ayah, ka lheueh geubloe silop, ilôn galak, kulagée silop jih. Hana kutu'oh bayang, mak meutuwah tingat, ku aju ku ureueng chik, ku hana lé, hana meuho-meuho ju ijak. Adak jeuet malam nyan mandua aku beumeuninggai, bék tinggai lé lam donya nyoe, hai lôn pike. Inilah rintihan. Maka watée nyan lôn kheun bak jih, "Ka saba adoe meutuwah, meunyoe gob ibloe sipasang, lôn dua pasang kubloe keu kah, walaupun péng lôn hana. Tapi lôn yakin, insya Allah, Allah Taala han geupeuweueh até aneuk yatim. Beudôh lôn singoh lôn cok jih lôn peuteubiet u keudè." Inilah mulianya hati ureueng meukat Ijeunieb. Na rekan-rekan nyang meukat Ijeunieb. Ikalon lôn ka lôn teubiet, meureupah-reupah cok jih ipeutamong lam kidée. Meunyoe biet lôn tamong rata kidée, saboh kidée sipasang ijok bajée. Lhée pasang bajée geujok lé Allah bak uroe nyan keu aneuk yatim, kon keu adoe lôn, keu aneuk yatim. Silop leungkap, dumpeue leungkap. Alhamdulillah, nyan ata nyan juga deungon rahmat Allah.